Пирӗн пата паян улах ларма килеҫҫӗ, эс ӑна пӗлетни? Пӗлеп, пӗлеп. Вара мӗн туса ларан? Сӗтел хатӗрлемелле. Чӑвашсен йӑли тӑрӑх ҫамрӑксем палӑртса хунӑ пӳрте кӗрсе улах ларнӑ. Ҫветке чупса килекенсем те кашни пӳрте кӗнӗ хыҫҫӑн кунтах пухӑннӑ. Хӑйсемпе пӗрле пичке илсе кӗнӗ. Ӑна урай варрине лартнӑ. Малтан ун тавра ҫаврӑнса ташланӑ, пухӑннисене те пӗрле савӑнма чӗннӗ. Унтан вара кил хуҫи вӗсене хӑнана килнишӗн тав туса туя ҫине хӑю ҫыхса янӑ. Ӗлӗк-авал чӑвашсем ҫакӑн пек хӑнасене тарават пулнӑ, мӗншӗн тесен ҫветкесем килни пӳрте ырӑ илсе пынине пӗлтернӗ. Ҫавӑнпа кашниех вӗсене лайӑх хӑналама тӑрӑшнӑ. Унтан ҫамрӑксем пичкене уҫнӑ та пухнӑ апат-ҫимӗҫпе пурне те сӑйланӑ. Юртукасси ялӗнче ҫветкесем ҫӳреҫ, килсем тӑрӑх ҫӳретпӗр. Эп те вӗсемпе хӑш-пӗр чухне ҫӳреп. Пире унта канфет параҫҫӗ, пряник параҫҫӗ. Пире лайӑх вӗсем кӗтсе илеҫҫӗ. Тутлӑ апатпа сӑйланнӑ хыҫҫӑн уявӑн чи кӑсӑклӑ саманчӗ пуҫланать. Ҫамрӑксем юмӑҫ пӑхма пуҫлаҫҫӗ. Кӑҫал мӑшӑрлӑ пулма май килӗ-и? Чӑвашсем карта ыталаса пӗлнӗ. Карта тыт. Шутлар-ха. Пӗрре, Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ, пиллӗк, улттӑ, ҫиччӗ, саккӑр. Мӑшӑрлӑ пулсан ҫемье ҫавӑрма май килӗ. Савнине ӑҫта шырамаллине вара ҫӑматӑ кӑтартӗ. Сӑмси ӑҫта пулать, пулас мӑшӑра шырама ҫав енне каймалла. Чӑвашсем кӑна мар, ытти халӑх ҫыннисем те ӗлӗкренех мунчара юмӑҫ пӑхма кӑмӑлланӑ. Унта леш тӗнчерисем килеҫҫӗ имӗш. Тӗкӗр умӗнче ҫурта ҫутса ларсан пулас мӑшӑра курма май пур теҫҫӗ. Ман пулас мӑшӑрӑм ҫак тӗкӗр ҫинче курӑн-ха. Ҫунтарнӑ хут кӑмрӑкӗ те пуласлӑха кӑтартӗ. Унта паян йывӑҫ та, лаша та курчӗҫ ачасем. Чӑвашсен выльӑхпа ҫыхӑннӑ юм та нумай. Чи анлӑ сарӑлни чӑхха е автана сӑйласси. Ку чӑх ытларах пӑрҫапа сӑйланчӗ. Апла пулсан мӑшӑр пуласси пӑрҫа пекех хытӑ пулать. Ҫакӑн пек юмӑҫ янисем мӗн ачаранах килӗшсе мана пурӑннӑ эп ҫакӑн пек, вара хам халь ӗҫре те ачасене пирӗн кукамсем, кукаҫсем, атте-аннесем мӗнле пулнине каласа парас килет те вара ҫавӑнпа та урокра та ҫавсене кӑтартса паратпӑр. Халь те ҫавна пӑрахман. Халь Юртукасси ялӗнче, Тутаркасси ялӗнче, Ураймакаҫ ялӗнче итлерӗмӗр ӗнтӗ ачасем каланине. Чупаҫҫӗ, Шемшер ялӗнче те тухса ҫӳреҫҫӗ. Ҫакӑн пек уяв кӑшарничченех тӑсӑлать. Ҫавӑнпа та пулассине пӗлес тетӗр е вӑхӑта кӑсӑклӑ ирттерес тетӗр пулсан асатте-аннесен йӑлисене аса илме пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов.